pŏk anŭn hă? Hello. Kâo bi bơni laĭ jăk kơ Aê Diê, laih anŭn bi bơni laĭ jăk kơ phung sang Aê Diê, laih anŭn tŭ jum kâo, hơ̆t ƀing ƀĭt hăng diih ti sang Aê Diê anai. Kâo čang bi bơni kơ Aê Diê kơ yua hlăm jih jang tơlơi hơdip ană ƀôn sang drơi ti ƀuôn, hmâo lu tơlơi găn, tơlơi truh, arăng mă krư̆ ih ƀĕ kơ 200. Laih anŭn kơnuk kơna Yuan čang bi mdjiê phung drơi 98 čô. Laih anŭn ñu ngă hră kâo ti UN čang bi mdjiê jih digơ̆. Ƀiădah Aê Diê amâo lui diñu ôh. Aê Diê adôk mbĭt hăng diñu. Phung anŭn jing găp djuai diih, găp djuai kâo. Ƀuôn sang drơi, tơlơi găn, tơlơi čang diñu laih anŭn drơi jing sa. Kơ tơlơi đaŏ kơ Aê Diê, kơ tơlơi hơdip, čang hmâo tơlơi êngiê, kơ tơlơi hơdip, ngă pưk hma, kơkuh pơpŭ kơ Aê Diê, ƀiădah kơnuk kơna Yuan, laih anŭn phung Yuan ñu amâo čang ôh kơ phung djuai ana drơi dưi hmâo tơlơi anŭn msĕ si diñu hmâo. Ƀiădah diñu hmâo tơlơi găl dưi kơkuh pơpŭ kơ Aê Diê êngiê. Ƀiădah drơi jing anôk drơi pô drơi amâo hmâo ôh tơlơi găl êngiê kơkuh pơpŭ kơ Aê Diê. Wăt kơ tơlơi hơdip mơta bruă ngă lŏn ala pưk hma drơi, drơi amâo lŏ hmâo tơlơi găl ôh. Yua snăn jih jang tơlơi truh tơlơi găn amâo djŏ hruê anai ôh, dơ̆ng mơ̆ng sui laih. Snăn truh hruê anai anŭn jing truh kơ čar ta êngao laih. Yap kơnuk kơna Mi ñu blŭ brơi kơ phung drơi, laih anŭn UN blŭ brơi kơ phung drơi, snăn kâo bi bơni kơ diih. Jih jang đơ phung tuôm nao laih ti Washington DC, nao đru dŏng tơlơi hơdip djuai ana drơi, tơdah drơi amâo nao arăng mdjiê jih laih digơ̆. Snăn bruă yuôm diih ngă anŭn đăm wơr ôh. Snăn đăm drơi dlăng kơnơ̆ng kơ drơi tơ anai hmâo tơlơi hơ̆k mơak laih anŭn drơi lui wir hĭ digơ̆. Kăn djŏ lơi, kơ digơ̆ jing anak čô drơi, găp djuai drơi mơ̆n. Digơ̆ tui duah tơlơi hơdip msĕ si drơi čang mơ̆n. Pô nik nak, drơi tơ anai mă bruă sa ai bi mguôp ktang hlăm Khua Yang. Wah lač ktang kơ Aê Diê. Laih anŭn čang kơ phung drơi sa ai đru dŏng digơ̆. Laih anŭn čang kơ phung drơi đru blŭ brơi kơ digơ̆. Laih anŭn čang kơ digơ̆ dưi hmâo tơlơi iêr ênang ti gŭ tơlơi Aê Diê brơi. Snăn hlăm jih jang bruă drơi ngă hruê anai, diih laih anŭn kâo drơi tuôm nao laih Washington DC, hlăm tơlơi drơi akâo kơ tơlơi arăng mjưh mdei, tơlơi arăng bi rai bi mdjiê drơi, snăn arăng mă tŭ laih. Arăng anai hin Yuan, arăng êmuh ñu. Ñu lač kyuadah diñu srăng nao kơ tơlơi phat kđi mlan dih, mlan 11 dih. Laih anŭn hmâo tòa đại sứ Mi dơ̆ng mơ̆ng Sài Gòn nao phiơr ti Dak Lak. Laih anŭn arăng êmuh diñu kơ tơlơi truh anŭn si ngă. Diñu 98 čô anai ih srăng phat kđi bi mdjiê. Hưn brơi kơ hmei si ngă tơlơi truh laih. Laih anŭn ti anôk čư̆ kuñ ih brơi hmei nao ti čư̆ kuñ anŭn. Ƀiă ñu amâo brơi ôh. Laih anŭn ñu kăn thâo lŏ ngă lơi mơ̆, arăng êmuh ñu kơnơ̆ng sa nah đôč. Ñu mdah phung ñu dua păn čô djiê, ƀiădah lĕ phung drơi ñu bi mdjiê ñu amâo bi dah ôh. Snăn jing arăng tui êmuh duah diñu, snăn ñu amâo thâo ôh, ñu dĕč lu mta. Laih anŭn arăng lŏ nao mơ̆ ti mlan 12, mdih anŭn, mlan 11 truh mlan 12. Ñu ba nao ti Hà Nội anai, ñu ba nao ti Sài Gòn anai, ñu ba nao ti Đà Nẵng, lu anôk anôk msiam msiam ñu ba nao. Ñu amâo ba ôh kơ phung drơi, tơ anŭn snăn kâo lŏ čih hră, akâo brơi nao ti čư̆ kuñ. Arăng lŏ êmuh ñu, čang nao kơ čư̆ kuñ, ñu kăn brơi lơi. Snăn phung kơnuk kơna Mi arăng lač kơ diñu jih jang bruă ih blŭ luar, amâo hmâo sĭt klă ôh. Snăn jing drơi ƀuh, tơlơi Aê Diê atăt phung drơi, tơlơi Aê Diê mgang ƀuôn sang drơi, adôk amâo hmâo mdei ôh, kyua tơlơi drơi wah lač, kyua tơlơi drơi đaŏ. Ƀiă kơnơ̆ng sa, drơi čang ară anai hin, tơdah jih jang ƀuôn sang drơi sa ai, sa tơlơi mĭn, sa tơlơi čang, laih anŭn čang mă wĭt lŏn ala drơi, Čang hmâo tơlơi kiă kriê hơjăn drơi, laih anŭn čang hmâo tơlơi kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai ing yê, amâo hmâo pô dưi bi rai drơi ôh, snăn brơi phung drơi sa ai, laih anŭn tui duah tơlơi Ơi Adai brơi kơ phung drơi hmâo laih. Ƀiă drơi ka dưi bi laih bruă anŭn. Si ngă kyua biă mơ̆ng ai tiê phung drơi adôk bi kah, adôk bi mbha, ka hmâo tơlơi mĭn klă sĭt kơ bruă drơi čang kơ djuai ana drơi hmâo. Snăn kâo akâo kơ diih, hlăm thŭn bhang mrâo anai čang kơ diih laih anŭn kâo jih jang drơi srăng êbat kơ tơlơi lir mguôp, mrô sa ti anăp Ơi Adai, mrô dua ti krah bruă ană ƀuôn sang drơi đăm phui ôh, tơdah ih amâo ngă ƀuôn sang drơi rai jih. Arăng hĭn arăng hmâo lu hơdră arăng srăng bi rai drơi. Ka lač ôh kơ phung Yuan, arăng brơi kơ drơi pô, hơdăng drơi pô, anak drơi pô, găp djuai drơi pô srăng bi rai drơi. Snăn čang kơ phung drơi srăng dưi thâo săng êlan anŭn, đăm lĕ kơ tơlơi mplư mơ̆ng kơnuk kơna Yuan, mơ̆ng hmâo phung Yuan ôh. Brơi drơi hmâo drơi pô, kiă kriê drơi pô, sĕ sang Ơi Adai drơi anai. Drơi pô, kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai drơi pô, drơi wah laĭ drơi pô, khua pô pơtô drơi pô, blŭ tơlơi drơi pô. Snăn kâo bi mni kơ phung hlăk ai, kơ khua pô pơtô, wơ̆t kơ jih jang phung krơ̆ng bruă ti sang Ơi Adai anai. Thŭn anai kâo mơak sơ̆k sơưn kâo ƀuh anak drơi kkiêng ti čar Mi anai. Anak kâo kkiêng kơ čar Mi, Mi mơ̆ mkrah thâo klei Êđê, mkrah klei Mi. Ƀiă kâo ƀuh diñu đa blŭ lă đŏk prŏk, đŏk điêt, blŭ klei Mi ai. Snăn kâo bi mni lač jăk kơ diih. Thŭn ti anăp anai čang rơmang jih jang anak čô drơi. Laih anŭn kâo srăng jak mơ̆ anak kâo srăng hriê bi mguôp mbĭt hŏng diih ti anai msĕ mơh. Laih anŭn čang kơ drơi srăng dưi êbat mđrăm mbĭt hlăm bruă Khua Yang wơ̆t kơ bruă ƀuôn sang drơi. Snăn kâo bi mni lač jăk kơ diih lu, kâo diih wah lač kơ kâo lu, kyua dah thŭn ti anăp anai drơi srăng hmâo lu êlan srăng êbat hiu, laih anŭn lu arăng srăng iâu jak drơi, kyua mơ̆ng tơlơi arăng jak drơi, arăng thâo kral drơi lu. Kyua dah drơi ngă bruă amâo djŏ drơi čang đĭ, amâo dah ngă tơlơi hing ang ôh, drơi čang kơ bruă dưi đru dŏng djuai ana drơi, laih anŭn wơ̆t drơi pô msĕ, čang kơ hmâo tơlơi rơnŭk rơnang. Snăn kâo bi mni lač jăk kơ diih, kâo bi mni lač jăk kơ Ơi Adai dơ̆ng anŭn.